Après 3 jours de recherche intense dans le parc national des gorges de la Rivière-Noire, Ahmad Melak a été retrouvé. Cet homme de 77 ans a fait une chute lundi en se promenant dans cette forêt et s'est par la suite perdu. Ses appels au secours ont été entendus hier après-midi et après des heures à lutter contre une végétation intense, il a été retrouvé par des éléments de la SMF et du GIPM. Ahmad Melak a été héliporté à l'hôpital Jawaharlal Nehru à Rose-Belle. Il se porte bien. Ridvik Nirbun nous fait le récit de ses recherches. C'est ce qui s'appelle revenir de loin. Et ce matin, Ahmad Melak n'en revenait toujours pas d'être sorti vivant d'un sacré pétrin, c'est le cas de le dire. Il a passé trois nuits au fond d'un ravin à pétrin. Tôt ce matin, il a été élitreillé d'une situation délicate. Mo finn nek sa, mo pe feb, savedir 3, 4 zour, 3, 4 zour la, mo pa'nn manze. E ni mo'nn bwar, nek enn tigit dilo larivier mo'nn bwar. E sa inn donn mwa enn sertenn problem, dilo la. Me manze, mo pa'nn manze. Mo pa'nn konn ki apel manze, dan mo lale mem, koumadir, pe go fann, fann, koumadir, pe sort, koumadir, lapo pe sorti. Me finalman, mo pa'nn, koumadir, mank kouraz. Mo pa'nn mank kouraz pou sorti. Mo'nn fer tou mo posibilite, tou mo evennman, mo'nn servi tou mo lafors, koumadir, ki mo kapav, par le Bondie. Mo'nn resi sorti. Lundi, cet homme de 77 ans et qui habite Plaine-Verte se retrouve avec des amis dans la forêt. Les uns cueillent des goyaves, les autres prennent l'air. Ahmad Melak se promène et se retrouve en difficulté. Entouré de ses proches, il raconte sa mésaventure mémorable. Mo'nn al glise, mo'nn al tonbe. Ler mo'nn tonbe, mo pe rod solision, koumadir, pou mo sorti, omem mo pran sime sorti, mo pran sime rant andan. Lamem la, evennman la, la. Mo'nn rant net andan. Finalman, rode, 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 inn ariv ziska aswar. Mo pe kriye, parfwa. Mo pe kriye ke elikopter, enn misie, misie, ke lot, lot, koumadir, pou tir mwa. Tonbe, mont lor bann ros, tonbe, mwa, lipie may dan laliann, tonbe. Anfin, parfwa ler mo'nn mont lor bann ros, mo'nn desann ek sa bann gro, gro ros, sa bel, bel ros. Ler mo'nn desann, mo pa pe trouv sime, mo re bizin fer sa larout la, monte lor sa bann ros la. Remont ankor. Mo, ler mo kalkile, mo bizin remont sa ros la. Bel kouraz. Aswar initil, mo pou kriye, pena personn. Dibout, dibout, parfwa lapli enn tigit pe tonbe, apre liver. Me sa pa'nn fer mwa, koumadir, per, koumadir. Les secours se sont mobilisés dès l'annonce de la disparition du vieil homme. 60 hommes de la SMF et du GIPM ratissent la forêt, de jour comme de nuit, sans résultat, jusqu'au témoignage d'une randonneuse hier. 7 kilomet la, pe fer resers, zot pa ti pou trouve. Se apre 10 kilomet, sa madam Sonia la, li, li'nn resi tann so lavwa, li'nn resi vinn dir ki li'nn trouv li. Loperasion inn pran enn lot anvergir apartir de 4 er lapremidi, setadir 4 er yer tanto. Loperasion inn pran enn lot anvergir kot nou'nn deploy lor terin bann lekip adisionel di GIPM pou nou kadriy sa terin la dan enn fason pli efikas e pli metodik, mo pou dir. Letan nou'nn resi al ver li, li ti sou enn eta de sok, li ti'nn fatige, li'nn epwize. Nou'nn rekonfort li, nou'nn donn li enn ti linz so pou li mete, nou'nn donn li delo pou bwar, nou'nn donn li enn ti zafer pou manze, tousa, nou'nn rasir li bien ziska ki elikopter inn vini, inn elitrey li pou transport li a lopital. Un terrain difficile, une voix affaiblie qui s'est tue un moment, une forêt dense et en pente. Il a fallu l'intervention tôt ce matin du Fennec du Helicopter Squadron afin de sortir le promeneur égaré de sa position. L'équipage du Fennec est aguerri à ce genre d'opération. Ti dan bann zarb, dan enn ti ravin, e se atraver bann limier de far ki zot inn pran bann tors, ki nou finn locate zot. E avek boukou de kot li ti ete, nou finn assess sitiasion e nou finn desann nou soveter. Loperasion finn pran anviron 10 minit pou ekip li. E lazonn ti bien tirbilan, nou finn defil nou kab, nou ti anviron 120 pie depi nou oter. Nou kab, e nou finn pran li. Enn fwa ki li finn mont abor, nou finn amenn li lopital. La, seki, koumadir, pena mo pou remersi sa bann SMF la ek GIPM la. Si ena pou peye an kas, pa pou kapav peye. Ce matin, à l'hôpital Nehru, tous poussaient un ouf de soulagement et ne cessaient de remercier tous ceux qui se sont investis dans les recherches, dont Shakil Mohamed qui a passé la nuit d'hier à pétrin. Après trois jours d'angoisse, les Muluck retrouvent goût à la vie. Les sauveteurs vont pouvoir se reposer, satisfaits d'avoir sauvé une vie. Vous l'aurez remarqué,